Sasa nibituganye imisi biyele. None nibiki wewe? Nituri kumwe gusa. None uyu ari wawe. Ndakuzi uranzi je. Uranzi. Reka kunkangamira. Ona ntuzi. Reka kunkangamira. Tufashe. Lisien. Ngo dufashe. Saidie. STV, every story matters. Yes bakundi ba STV ndize kumeze neza bivanye naho muherereye ndabyizeye. I think that reka ndabaramutse rero nongeye ndabwira ati kati ndabwire kaze mukudukurikirana nkuko mubibona iyi scene iri imbere yanyu ni gihe yari ejo nagiye gukoresha umuhungu tubana mu isiti imwe yarafite amakuru ama yambwiye ati Queen ujoze dukora ikiganiro ndafite amakuru ari très intéressant no guha niko rero kuja kugenda kumurondera iwabo ntiyari wiwe kwanza namusanze iwabo mu buterere nishika n'umukameraman wanje cyasanga ariko arashwana je niko cambwira cameraman washa kamera nyene nagira ngo ni show isanzwe bon cyandagenda ndavugana bon niko ndagerageza kuvugana nawe mvugana n'uwo mubona bariko barashwana biranyankira ubwo nyene ndiko ndagerageza kuvugana nabo ahubwo nje narahatwe urumva baranye mu mwanya nyene neza na neza kuko je naragerageje vyasyahoye kuvugana nabo kubera menye ikiriko kirabanda menye why bariko barashwana arabagabo babiri kuko nje nsanzwe ndabazi sindabazi neza gusa marandabana mwisite Lucien we ndamuzi turavugana bon niko rero kuca mvuga ati reka ndabe ko noreka izo nduru zohagarara nkakora canke izo nduru zohagarara tout simplement ingo bravo allo Lucien ni tugana allo ni biki Lucien ni biki Lucien ni mimi garamia wafanye wewe kamera nashiwa kamera unafanya wewe reka ndira Queen rindira sister. Nibiki allo monsieur rindira acha kunishika niko None aje. disi Jana tufiki basi. Tufiki. Ndabasabye kwanza we mana cyelewe ibi bitu mureke kwanza murindire Umugeza acha kiki. We nibiki ingo kwanza niwiruke hari iki pako nini mimi garamie nindira kwanza unataka unataka rindira wewe uje ufanye unataka kwa ngumu waje nabi my friend naje nabi hari iki listen je narinje kuro we ndatavuga ko tugomba dukora ikigani sawa sister jewe si ushaka we bana we ndakupa su we nibiki eske uranzi we sindakuzi ngamukati mugabo uranzi neza oya sindakuje narifise programme yo nuko nsanze programme yu mwene uyu sindayizi sibiju umviriza mail toka Kongo nakutana message yo mana we lindira ni mumbabazi lindira nibiki lindira mana njo yabizi we lindira nibiki lindira uyu mufera nibiki afate sasa nibituganye imisi biyele none nibiki wewe nituri kumwe gusa none uyu ari wawe ndakuzi uranzi je uranzi reka kunkangamira ona ntuzi reka kunkangamira sorry ibi bintu kuragira sivyo waje nabi brother ibintu kuragira shaka abantu bose bahanzi none we kuri kuragwana n'umuntu umusanzi wabo uramuzi yagiziki urabuzi yamaze kungirira shishaka ikintu cyose tuvugane my bro tuvugane my bro ukuna filme acha my bro nibiki yo mana we mufashe mana ndabasa nibiki my bro nibiki mana we Deka mana we Yesu listen
Listen. Sho. Anakimbia wewe Fabrice arirutse. Fabrice ngo. Fabrice arirutse. Fere ndabasabye mumfashe gufatira urya muntu ndabiri ngenda mugize. Yo. Arirutse basha mufashe kumufata. Mana we nahana abantu bahari. Arirutse ndako Fabrice. Mana w'umuntu w'abandi. Ndako Fabrice ndio nikonesha. Amisa ari yagende. Kirasi twaragerageje kumufasha turabe ko yovyuka ko yari yanaravye yarafise n'igikomere yaragize shoke mu mutwe igikomere plutôt cha sérieux turatabaza ababanyi badufashe amadi turabe yuko twokoza ico gikomere kireke guma kirava amaraso ariko bibandanya vyanka igikomere kuma kiva amaraso nkakujya nyene twaramwogeje kuri ico gikomere vraiment mbona umenga biranse tellement beaucoup ebana niko rero tukasha tuvuga ati reka turondere budget ko twe nyene twobishobora cha tubona umenga ivyo twobishikiriza kwande kwa docteur nje mufashe basha uno mushobora njenye ngo dufashe Lucien ngo dufashe Saidia Agiri winjanga amaguru muyashirino man turonye nyene tumujana ranasije n'amaraso njeho wavo Fabrice utakujaje we uza gute tugende utufate moto sifu tugiye kwa muganga tumutware ngaho mukinama kari kuri de na hospitali hari sawa tugende ngaho mana we umuntu w'abandi basha turagowe Lucien n'umugore wiwe sihari numbazi mana Lucien kubera nyene birasarisha kubona abagabo babiri bakoganira mu barabara ego gusa hamwe n'ivyo byose hamwe no kubinginga bamwe umwanya hamwe no kubinginga ndabumvirize basi biranka baguma bari mu nduru baguma bariko barashwana umva byaranse nuko ndabavugisha yuko nanje menya n'ikintu na kimwe gushika naho bashika kubitana vya sérieux baramenana kabisa vya sérieux urabona n'uwundi yaramushize hasi aramukomeretsa ku mutwe yaramudunze hasi amukomeretsa ku mutwe aragira igikomere kinini uwo wundi ntudiyo yarengeye kuko yaciye yiruka kuva uwo munsi nturasubira kumubona mu isite twaramurondeye igihe ari turamubura nturasubira kandi kumuronka uwo wundi nawe yaciye aja mu bitaro nkuko mubibona igihe amushiti nuko rero twaciye tumujana kwa muganga no mutipe n'uwo aracari kwa muganga ntituramenya exactement ingene amerewe neza gusa no musi navuganye nawe ku telefone ico bari bafuye rero nsikindi bari bafuye umugore ujya mutipe yari yirutse ujya mutipe yirutse niwe ngo umugore wiwe ngo yaravuye ngo muri Kongo ngo ujya mutipe yaravuye muri Kongo ngo acasanga ama message umva ayo ma message na baratwereka en fait ni turisiyo nuko twumvise ko twari dukeneye kumenya exactement impamvu batumye bashwana urumva rero ngo ujya mutipe yavuye muri Kongo acasanga ama message y'umugore we n'umuhungu mubona yababaye ngo bariko barandikirana nimba bandikirana amashuri bebe kwa navyo nzi ngo gusa bafuye ikintu bita umugore nayo ma message exactement reka rero tubabwira ati bandanye mukurikirana STV turabe ko tuzoronka uwo mutipe yiruse ko no turacamurondeza ko tubaje kuvugana nawe ko nta kuntu yofata umuntu akamukubita nkuko akaca yiruka umva bisigura yuko bon je sais pas uwo nawe tuzogenda
kumureba tuzogenda kumusuhuza turabe adutahuze neza uva twumve kote dose zibiri twumve n'ingene imanza zocigwa kuko c'est pas bien gukubita nk'umuntu kamusiga hasi nk'uko reka ndabashimire bakunzi ba STV mubandanye mudukurikirana muzomenya neza suite y'ivyabaye neza na neza tubaronse abo bagabo babiri reka ndabashimire bisous à la prochaine yari wa mukobwa wanyu Grey Queen bye bye STV, every story matters.